lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. Berhenti. Ini ada apa-apaan, Bang? Gombrang gambreng di kampung juragan gua, Bang. Kalau kemari beri salam. Waduh, Bang, mohon maaf, Bang. Kalau kedatangan saya berserta rombongan Bang Pijar kagak ngenakin di hati saudara-saudara Incang hingga babe semuanya. Sebelumnya saya pengen ucapin dulu, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dong biar Ini orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Nih, rombongan Bang Pijar baru pada sampai. Tukang jamu angkanya kenceng. Bang, kedonong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Lu kira gue pembantu, lu memang bukan pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana, mau kemana. Lo kampung juragan gua, Bang, kudu permisi. Oh, aduh. Bang makan sedekah di pasar Jumat mampir dulu ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan Bang Pijar dengan segala hormat. Mohon sekiranya Abang terima dengan senang Oh, hati. jadi masuk serta tujuan abang mau diterima dengan senang hati. Lah, sekiranya begitu, Bang. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa sumur tahunya. Kalau abang udah niat datang hajat kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh, jadi Abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Pijar sama orang tua sama rombongan datang kemari? Mau ngapain mencuci piring di mari? Waduh, Bang, sebelumnya emang Abang kagak dikasih tahu sama Bang Bang. Itu gua banget apa? Buset. Bang, kata Bang Pijar ada siang, ada malam. Ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Lantaran. Kalau bukan lantaran negeri sebagai dalam, gak bakalan Bang Pijar yang udah ganteng saya bawa kemari. Lantaran siapa? Lantaran siapa? Jangan mancing-mancing, lu baru kelar sakit gigi lu sembuh. Lantaran siapa? Gua mau tanya lantaran siapa? Lantaran Poris datang kemari. Porisma. Iya. Porisma sini ada tiga. Maksudnya? Tukang warteg Porisma. Tukang cuci piring Porisma. Terus? Anak punya pasti punya bapaknya. Nama bapaknya siapa? Sakit, cing, bayaran gocap sama sakit. Kapan lagi gua Halo. Bang Pijar, datang kemari lantaran siapa? Namanya Ruswati. Nama bapaknya siapa? Bapak Ramdhani. Hah? Bapak Ramdhani. Bener? Bener. Kagak salah? Kagak. Kalau salah kita balik, kita kawin sama janda pegolan mau. Bapak siapa? Bapak Ramdhani. Bener, Bang, di sini tempatnya Bapak Ramdhani. Benar. Bener. Lantas lu mau apa? Bang, kagak salah Bang Pijar beli lemari tapi sayang rusak daun kuncinya. Kagak salah Bang Pijar datang kemari tapi sayang nih perempuan udah ada yang punya, balik lu. Waduh. Gue yang punya, balik. Apaan? Yang punya. Yang punya. Namanya barusan buang ludah sih katanya. Jangan ngomong-ngomong kayak gitu, itu kan doa. Bang Neo muka gue. King. Gue belum bikin BPJS, PA. Bak buka aja lo. Kapan lu bilang tadi? Udah yang punya. Waduh, Bang Pijar bagaimana udah yang punya? Lanjutin jangan. Maju. Lanjutin jangan. Hah? Maju. Tenang aja lu. Tenang aja lu mau kawin, terusin jangan. Terusin. Terusin. Yakin terusin. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Ya habis bagaimana lu mau kawin gua ngerepot. Bang, jeruk kuburan kini, kuburan Islam Bang Pijar yang ngajiin. Terus. Biar kata itu Neng Risma udah yang punya. Bersikeras Bang Pijar bakal jadiin. Minggir. Gila aja lu. Gua bakal keras gua dibayar, PA. Bentar dulu. Apa lu bilang? Ngoceh aja lu kayak burung kutilang. Porisma boleh lu bawa balik pulang. Tapi ntar Bang Pijar lehernya gua kejar hilang. Waduh. Gimana, Bang? Bang berkata abang terbangnya jauh ke Kalimalang. Terus. Biar kata si siapa tuh? Porisma. Porisma nggak bisa dibawa pulang. Ntar malam sama Bang Pijar bakal dibawa pulang. Nah. Bang masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, kalau pengen dapetin perempuan sini kudu ada syaratnya. Kudu. Waduh, Bang, dalam kali kudu buangnya. Udah pasti tentu deras airnya. Terus? Kalau emang abang pengen begitu maunya, coba sebutin apa syaratnya. Bang anak kodok di atas batu biangin nelor tanggal 1. Kalau abang pungut menatu gue bongkar gue punya palang pintu. Waduh, udah bongkar palang pintu Bang Pijar. Tenang aja. Anak monyet. Liatin lah. Nonton di sini aja. Gua pantun belum kelar. Bang, anak monyet nyari kutu. Terus? Biar nongkrong di atas bangku. Artinya? Bang, jangan kata bongkar palang pintu. Mesin giring gua kejak jadi tahu. Kamu udah rumpik dan tak pernah bikin mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang hadapin jago sini dulu satu persatu. Waduh, bang jangan kata bongkar palang pintu, palang kretek, bang pijaran gigitir. Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin? Bintang sawan awan, saya hitungin beribu satu. Berapa banyak? Lima hari abang punya jagoan. Terpaksa jagoannya bang pijar hadapin satu persatu. Maju lu, bang. Nah. Aduh. Mungkin emang main di empang. Ikan cepet jangan abang matiin. Lu ngomong sama abang, cepet lu buktiin. Gaplok dulu, gaplok dulu. Gua mau nanya, Yeah. yang mau nikah siapa? Bang Pijar. Yang mau nyemplak malam siapa? Bang Pijar. Kenapa lu yang repot? Ini dibayar, Kak. Ini dibayar. Buset, gaplok. Kalau Bang Pijar mau masuk, Bang Pijar lawan gue. Kalau Bang Pijar lawan lu, Ah, mau nggak bisa nanjak. Hah? Mungkin. Apaan beneran? Sekarang gini, lu main palang pintu. Dibayar pakai duit beneran ya, bohongan? Beneran lah besok. Iya, berarti getoknya beneran. Yeay. Pulang-pulang benjol ini mah. Pamer, kemarin gua udah bejendol bego nih. Kemarin pipi gua sama dia bengkak. Ini bang Dia kagak ada dilakuin. Ya lu curhat kemari. Habis seneng banget ketawa kepala gua botak. Udah cepetan. Bang, lu tahu dalamnya rawe lu kudu tahu kali semana. Kalau emang lu pengen tahu gua jawab, nih gua buka dikit permainan. Musik. Gua pengen lihat. Stop. Lu tadi enak Bang Pijar ngiringinnya tolol, masa gua ketapang monyet. Ganti. Ganti apaan? Hah? Kangen band. Jangan pernah kayak gitu modelnya. Rap ayo rap. Cukup. Lu mau tahu nih? Ente kan baru main. Aneh lama mau sebentar dibayar gocap, tau gak lu? Beneran bego. Kalau begitu doang ya, gua juga punya. Memang Kang Deman Palmerah tadi. Ya, ya nggak tahu apaan. Kang Deman Palmerah. Bang, sayur elor enak dimakan. Dengerin. Apa lagi kalau tambah ikan pede? Tuh, pelor kagak mempan kecuali kalau digoreng jande. Lihat bajunya ungu. Kalau berjanda yang Bego lu. Oh tadi abang palang dadanya? Palang pintu, Gor. Gua tabukin dulu. Oh mau palang dada mau palang pintu, palang kereta ya patah-patahin. Maksud lu? Kalau abang mau tahu ini yang namanya Jawara cuma satu yang belum bisa, ada yang lain. Coba. Musrik. Musik. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Palang pintu gentar. Posisi anak. Oh, mau lu. Mana yang musuhnya? Aku ya, ngapa lu? Maju. Maju kan juragan? Tenang, siapin amplopnya. Kantong. Mau nyawer? Kaki gatel. Buset. Bang, abang asal tahu. Dulu rawa tempatnya angker, Maksud lu? sekarang jadi tempat pemancingan. Terus Bang, kalau bawa jawara yang kecil jangan ke orang cacingan. Gua balas apa enggak balas? balas. Bang bener kata abang rawe dulu katanya angker rawe sekarang banyak daun. Terus? Bang kagak salah. Ah kok gua lupa bang. Lupa. Ajarin. Ajarin gua. Bang, Ya. emang bener bang dulunya angkat tempat pemancingan, pemancingannya ada di Kali Pasir. Oh begitu. Biar katanya badan gua kurus kayak cacingan. Nih, cewek kemanggisan banyak yang naksir. Kemanggisan. Apaan? Naksir. Mak, naksir sama dia. Cewek nggak mau sama lu. Dengerin, lu kalau mau nyari yang bagusan bego jangan mama goblok. Perempuan dikawin sama lu. Gunting, brojol anak ember plastik. Sekarang lu doa mulu dari Ayo bang. kemarin. Ya udah Ini hari-hari Sabtu banyak orang Maksud cari lu? hiburan. Ah. Coba-coba rombongan air diganggu, ntar muke lu gue bebesin biar comberan. Buset, ente kadang-kadang. Iya, anjing, kadang-kadang. Ente kadang-kadang. Bang, jalan-jalan ke Sawangan, lubang hidung air pancingin. Bang, kalau punya batu jangan sembarangan. Lubang hidung lu gue kencingin. Sembarangan aja kalau ngomong. Bang, di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam, jangan abang matiin. Ah. Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, ente kadang-kadang beli satenya pejaten. Bang, air bukan jago kandang, tapi gue abangnya pengantin. Waduh, abang apa begini? Nah iya, Coba tanya Yan. Udah jangan ngomong bego. Lu nggak ngakuin lu abangnya pengantin di rumah. Di rumah. Skenario dong, Di rumah aja lu aman dia jadi kakak ya. Lu ngaku Pasang kebo-keboan lu. Kuda-kuda. Gue mau nanya sama lu. Iya. Kuda kaki berapa? 4. Kebo. 4. Sama. Bisa. Tuh. Aduh, duitnya. Dari mana? Ya lu minta dari sana. Gua yang ditabok lu yang ngambil. Apaan? Gua yang ditabok lu yang ngambil. Gak apa-apa, sekali tamparan gocap. Belum sejuta jangan lupa. P, P. Dari mana ya? Juga pegang. Bola juga pegang, juga pegang. Dari mana? Di Jalan Mangga kan ada. Itu yang gua aja. Gua yang tabuk minta, kalau lu gua tabuk baru gua ambil. Dari mana? Tiara Marisma masih ke dalam aja. Sono. Jalan Mangga ya. Ya, gue barusan mana? Jangan. Udah lumayan. Nambah. Pelan aja, Bang. Pelan-pelan aja, Gor. Orang gua dibohongin mulu si Andre gimana? Pelan-pelan aja. Nih. Het, het, het. Nah. Dia ngeles. Ya lu ngeles bego nih, gua baru bengkak bego. Buset. Lu mau tanya ke dokter 200.000, main palang pintu pegong, nombok gocap gua. Jalan lu. Derita lu. Bukan derita lu. Kalau lu pengen enak lu jadi kelarin servis aja. Ini beneran. Nah. Dari mana? Ngomong dari mana lagi? Kapan gua dapet duit lu? Bang, buah mangga matangnya gelantungan, dimakan enak rasanya. Bang Fijar gantengnya yang ketulungan, ditunggu sawerannya. Nah. Nikol cuma sebatang perak, sebatang emas. Ada duit berhenti sih. Iya, mana lagi kita, taruh lagi kita. Ini hari lu udah bikin gua hati panas, leher lu kolor kayak nanas. Waduh, balak bener. Wih, hebat. Balik. Lagi sama juga mau beneran bego lu. Ibar pego keset. Buset, ke juragan gua mau gantiin aja. Ya, ayo. Hah? Kita tambahin. Buset, diimpus tambahin katanya duitnya goblok. Tangan gua buntung. Lu udah kayak maunya tempel-tempel. Kawat, kawat, ada kawat, bego pada nancep lu. Menang lo. An aja ketawa. Gua disiksa an aja. Buset. Bang, gimana bang? Lah masih ada gua, bang, golok gua golok tajam pagi di asas yang di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lu jadi janda. Waduh, apaan lu bilang? Bini gua jadi janda. Hah? Bini gua pok lu. Mana ada ipar? Yan, ponakan lu masih 6 tahun, Yan. Lanjut. Ya, oh, lanjut. Lama yang penghulu belum. Hei! Apaan? Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Terus. Ya, nggak usah banyak tanya, banyak cerita. Kita ikutin siapa yang bakal benjol. Kena komplek. Oh iya, Adi. Buka. Buka. Buka, aku tahu. Doang. Iya. Awas nih Mas Pri. Lu gambarin, Bang. Tadi kita ya bang ya? Orang dibayar bang ya? Orang bercanda. Gua talangin eh. Ini ada ipar kurang ajar. Sini lu. Ayo, what? Awas kan dulu. Ada goyangan bulat. Kayak gentong. Susah berantem sama Susah. PPSU. Berantem sama PPSU, tangannya kayak gagang. Sini deketan. Ayo. Ayo. Ayo, mau kemana lo? Ayo. Mau kemana? Ya terus. Ayo. Ais. Gimana? Motor baju gua PA sialan. Dan dan dan. Ada ipar lu, ada ipar lu, ada ipar lu. Ada ipar lu itu. Ada ipar lu. Gila lu. Ada ipar lu. Lah gua kali juga lantaran duit PA. Lantaran lu gue. Oh iya. Gimana? Ntar dulu nyalawat pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen ngeliat tuh pengantin bisa berantem, gua pengen denger dia bisa ngaji. Oh, jadi abang pengen denger bisa ngaji. Lah pengen. Eh, jangan kata di bang pikir asal abang tahu. Seminggu dalam masjid. Oh, dia ngaji. Kunci merbot. Bang, jadi abang pengen dengerin lagu si kayaknya. Iya. Paling enak gue bikin apalagi kalau dicobain. Terus? Jangan kata cuma lagu si ke ngaji semalaman suntik mau biar jadiin. Coba. Bang talangin. Ukurannya metik. Bang, bagaimana bang? Soal dunia ini udah ditentuin, soal akhiratnya udah pasti bisa dilaksanain. Bagaimana bang? Bang cukup lah bang cukup. Gua cuma bisa bilang bang mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, pengantin yang kayak begini yang diharap-harapin. Ya udah bang, kalau begitu ya bang, alhamdulillah. Jadi bang, biar orang tua orang tua boleh masuk nih bang. Boleh bang. Saya ucapin dulu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.